Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара жайна дӀадолдо вай. Первый тема хӀун ю кху хьахош ерг? Мусталахь аль-ваххабия. Термин аль-ваххаби, ваххабизм бохуш термин. Тахана ахь муьлхха ваххабистега хьалаьцчи, ша салафит ву, ша салафус салихь. ТӀаккха 300 шар чохь, тӀаккха Къуръанах, суннатах асхьабаш ма-кхеттара. Царна тӀаьхьа вовш, церан некъан праведный предшественникаш, салафус салихь. Оцу хиджри терахьца 300 шар чохь, пайхамар хастийна йолу, Ӏалайхиссалату вассалам, заман чохь хилла болуш болчу оцу меттира, бакъонна тӀехь хилла болуш болчу оцу Ӏелам нахана, тӀаккха пайхамар асхьабий динах болуш болу кхетам бевзаш хилла болуш болчу нахана тӀаьхьа догӀуш ду тхо, тхо ваххабисташ дац, ваххабизм бохуш долу дош мостагӀаша юкъадаьккхина ду иза, аль-Ваххаб бохуш ерг Делан цӀе ю, и Делан цӀе сийсазъеш ду шу, иза доккха къа ду, и мегаш дац бохуша, шайх ваххабист аьлчи, ваххабизм аьлчи инкарло йо цара. Делахь вай исторический фактаца и аль-Ваххабия, ваххабизм бохуш долу дош, ваххабист бохуш долу дош, и дуьххьара юкъа муха даьлла, и юкъадаьккхинарг мила ву хьадуьйцур ду вай, тӀаккха хуур ду вайна, вай царна тӀаьхьа юьйцуш ерг харцо ю, яц, я вай кхоьллина ду царна тӀаьхьа и, или цара, церан дуьххьарлера коьрта хилла болуш болу шайхаш буй, цара шаьш шайна тиллина цӀе ю иза. Аль-ваххабиюна ван-надждиюна. Ваххабисташ, наждиташ. Нажд мохк бу. Нажд вал Хьиджаз королевство, хьалха иштта олуш хилла цунах. Аль-Мамлака аль-Арабия ас-Саудия, королевство Саудовской Аравии, юкъа аьлла хьалха хӀинца Нажд мохк олуш ши определённый граница ши мохк бу и Саудовской Аравия. Оцу цигахь дуьнен чу ваьлла ву Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, предводитель, основатель, тӀаккха и ваххабизм бохуш хилла йолуш йолу и течение. Аль-ваххабиюна ван-надждиюна бохуш йолу и ши цӀе юй? Ваххабиты, ан-надждиты. Ашхарул асмаи, уггар гӀараяьлла хилла йолуш йолу цӀерашха цӀе ю, хьан, лил хьаракати аллати ассаса шайх Мухьаммад Абдул-Ваххаб фи Нажд. Оцу Наждехьа шайх Мухьаммад ибн Абдул-Ваххабаса организовать дина, цо юкъадаьккхина хилла йолуш йолу и движение, и течение, цуьнан коьрта главный ши цӀе ю аьлча, ваххабизм, наждизм аьлла. Аль-ваххабия, тӀаккха ван-надждия, аль-ваххабиюна, ваххабиты, наждиты аьлла. Ваштахара хазанил исмани, и ши цӀе гӀараяьлла, Ӏала лисанил ваххабийина анфусихим. Именно оцу ваххабисташ буй, церан маттахула дуьххьара иштта гӀараяьлла ю. Ва Ӏала лисани мухалифихим. Церан оппоненташ буй, царна дуьхьал берш буй, ахьлу суннатах болуш болу, диъ мазхӀаб чу хьабаьхкина болуш болу. Церан маттахула в начале дуьххьара дуьйна дӀа. Как и основатели себя назвали ваххабитами, как и их противники, оппоненты назвали их ваххабитами. ХӀунда, почему это так? إذ كانت حركة الشيخ محمد عبد الوهاب تسمى بالحركة الوهابية أو النجدية عند الموافقين والمفارقين. Потому что движение Мухаммад Абдул-Ваххаба боху, движение ваххабизма, движение наждизма аьлла, царна гергахь а, дуьхьал болчарна гергахь а цхьатерра иштта цӀе йолуш. ХӀинца, масала, цхьацца разный тайп-тайпана движенеш хуьлу-кх вай, иштта движение хьенех, движение минех олуш, шай-шай тайп-тайпана цӀераш йолуш. Иштта аль-хьарака аль-ваххабия, аль-хьарака ан-наждия, движение ваххабизма, движение наждизма аьлла, те сами основатели называли себя так. И их противники из числа ахлу сунна тоже называли их боху. ولم يكن الوهابية يعتبرون تسميتهم بهذا الاسم أو باسم النجديين لمزا أو سبة. ТӀаккха ваххабисташ буй, цара шайх ваххабисташ алар, и цӀе шайх яккхар, царна кхечара шайна деш дерг цхьа Ӏоттар ярре, цхьа беларре, тӀаккха емал барре, искажать барре, и хеташ ца хилла царна. Нормально хӀума хеташ хилла-кх царна и. إلا أن المتأخرين من الوهابية فضلوا اسم السلفية. Но боху, кроме как, тӀаьхьа тӀебаьхкинарш буй ваххабисташ. Главариш, цара кхиийна йолуш йолу первый слой, уьш дӀабевлча тӀаьхьа тӀебогӀуш берш бац, цара аль-ваххабия бохуш долу дош ца хоржуш, ваххабизм ца хоржуш, салафизм, ас-салафия бохуш долу и цӀе тиллина шайна. ХӀунда аьлча до салафус салихь бохуш долу иза цхьа, как цхьа мелла магнитный санна тӀеозош, тӀаккха интригующий цӀе ма юй и? Салафус-салихь. Пайхамар заман, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хастийна йолуш йолчу замангахь хилла, цунна герга йолчу замангахь хилла болуш болу Ӏелам нах, церан некъ бу оха лелош берг. Шуьниг галдаьлла дин ду, аша керла хӀумнаш юкъадаьхна, шу бидӀат охьа лу ду аьлла, уьш нетта бан атта ду тӀаккха. Салаф ас-салихь, царна тӀаьхьа долуш ду тхо, тхо салафиташ ду аьлла, и цӀе шайна тиллича, и хаьржина цара. Вай дийцина долуш долу бахьана дуй цунна. واعتبروا أن تسميتهم بالوهابية كانت من قبل خصومهم فحسب. ТӀаккха цара хӀун аьлла? Шайх ваххабизм алар, шайх ваххабиш алар, мостагӀий буй, только цара юкъадаьккхина хӀума ду иза, оха аьлла хӀума дац аьлла цара тӀаккха. وهذه دعوى غير سديدة. И кхайкхам, и дов цара деш долу, то есть мостагӀаша тхуна аьлла ду иза, оха аьлла дац тхайх ваххабиш бохуш дерг, и цара деш долу заявление дуй, и нийса дац, цуьнан бух бац. ХӀунда? لأن الوهابيين أنفسهم كانوا يطلقون هذا الاسم على دعوتهم, потому что сами ваххабисты называли своё течение, свой призыв ваххабизмом. ومن المعلوم أن أغلب المذاهب لم تسم بأسماء مؤسسيها. Девзаш ду боху, дукхах долуш долу мазхӀабаш, теченеш шуй, шайн основатель вац, цуьнан цӀарца гӀарйолуш ца хилла уьш. وإنما بأسماء الآباء والعوائل. Я дай, шайн цхьа фамили, цӀийнан охӀлун цӀарах, дайшкахула виъолгӀа да хуьлу, пхиъолгӀа да хуьлу, цуьнан цӀарца гӀарбовлуш хилла дукхахьолахь. МазхӀаб дай буй, цхьа течени, движени дай буй уьш, то есть основательш бац уьш. لأن الرجل يشتهر بنسبته لآبائه وعائلته. ХӀунда аьлча иштта хӀунда деш хилла царна къонах гӀарвалар, шайн дай тайпана цхьа цӀарца, цхьа фамилица гӀарволуш хилла иза. فهذا المذهب الحنفي، масалан, Абу Хьанифат мазхӀаб дуй, и хьалаца المذهب الحنفي. Абу Хьанифат аль-Хьанафир мазхӀаб гӀар ма даьлла, цуьнан оцу даше ма диллина иза, хьанафитский мазхӀаб аьлла. Цуьнан цӀе ю иза. Я ма яц цуьнан цӀе? منسوب لأبي حنيفة النعمان بن ثابت. Сабит кӀант НуӀман ма ву мазхӀаб да верг. المذهب النعماني ма ца аьлла цунах. Нуъманитский мазхӀаб ма ца аьлла цунах, хьанафитский мазхӀаб аьлла цунах. والمذهب الحنبلي منسوب إلى حنبل. Ахьмад ибн Хьанбал вац, Ахьмади ден да ма вуй Хьанбал. جد الإمام أحمد ма ву иза. المذهب الأحمدي ца аьлла цунах, ахьмадийский мазхӀаб ца аьлла цунах. Шен ден цӀарах хьанбалийский мазхӀаб аьлла. والمذهب الشافعي مذهب منسوب إلى شافع. Цуьнан имам ШафиӀи цӀе хӀу ю? Мухьаммад ю. Цуьнан ден цӀе хӀу ю? Идрис ю. Мухьаммади и идрисовский мазхӀаб аьлла гучу ма ца даьлла. Цуьнан дайшкахула ШафиӀ цӀарах сахьаби хилла, ийман диллина волуш, и сийлаллий, оцу бахьанехь тиллина цӀе ю иза. والد الجد للإمام محمد بن إدريس. ТӀаккха цуьнан де виъолгӀа да хуьлу иза. Де, со гал ца ваьллахь, де виъолгӀа да ву моьтту со цуьнан и ШафиӀ цигахь. وهذا كثير من المذاهب، وهذا كثير من المذاهب. МазхӀабашкахь дуккха хуьлуш ду и тайпа хӀума дуй, основатель вуй, цуьнан цӀарца гӀар ца долу мазхӀаб, цуьнан дайшкахула. فتخطئة الوهابية نسبتهم إلى والد مؤسسهم غير سديدة. ТӀаккха ваххабисташа тахана шаьш Мухьаммад вуй основатель волуш, цуьнан да Ӏабдул-ВаххӀаб вац, цуьнан ден цӀарах мазхӀаб иштта гӀардаьккхина цӀе тиллина бохуш дерг, и нийса дац алар, и нийса дац хьуна боху. أما دعوى الوهابية أن هذا الاسم قد أطلقه عليهم خصومهم فأمر عجيب. Амма то, что заявляют, что ваххабисты заявлять деш дерг дуй, вот имя ваххабизма от теченина, мостагӀаша тиллина ю аьлла, цара хьакхайкхош дерг дац, цара деш долу заявление, и тамашийна боху боху. Это очень удивительное дело. ХӀунда? فقد جاء في الدرر السنية في الأجوبة النجدية. Ваххабисташа чӀогӀа дукха дезаш жайна ду иза, Дала цаьрга шайга вахьдиллитина ду иза. Церан некъ, церан Ӏеламнех, церан рисалаташ дерг чу чохь вахьдиллина ду-кх цара, цара чу чохь умматехь цара мел дина долуш долу питана, зулам, шадерг шаьш яздина вахьдиллина ду цигахь. شهد شاهد من أهلها бохург ду и. Шайх волчо шайна дуьхьал тешалла дина. Оцу жайнахь في رسالة الشيخ محمد بن عبد اللطيف إلى أهل اليمن، Мухьаммад ибн Ӏабдул-ЛатӀиф царах шайх ву и. Яман охӀлане цо яздина долуш долчу рисалат, послание, кехат дуй. وغيرهم، Яман охӀле боцчун кхечаьрга في بيان عقيدة أهل نجد. Наджад охӀла ма буй, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба, цуьнан тӀаьхье, и цуьнан новый призыв, цига оцу махкара бу уьш, Наждера бу уьш. Церан шайн Ӏакъидат дуй, Йемин охӀлунна, Йемин пайхамар хастийна болуш болу: «الإيمان يماني والحكمة يمانية». Иман йеменский ду шуна, мудрость йеменский ю шуна бохуш. Абу Муса ал-АшӀари ву, Йеменера хилла ма вуй? «هم قومك», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Муса ал-АшӀарига. Дала Къуръан чохь: «ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه». Шух шайн динах, шу динах ара а девлла, шу дӀадовлахь, Дала шу дӀа а даьхна, кхинаш хьабахкор бу, и АллахӀ Деле а везаш, оцу АллахӀ Далла а безаш. «يحبهم ويحبونه», оцу Далла а безаш, и АллахӀ Деле а везаш болу кхин леш Дала хьабалар бу шу шайн динах юхакхетахь. Уьш муьлш бу хаьий аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Абу Муса ал-АшӀари ву, Йеменера ма ву АшӀари тайпа, Абу Муса ал-АшӀари. Хьан къам ду хьуна иза аьлла. Хьан къам ду хьуна иза аьлла. Йеменера ма бу уьш. ТӀаккха Ӏакъидат мазхӀабехь вай ахӀлу сунна из трёх школ одну школу представлять деш верг Абул Хьасан ал-АшӀари вуй, прямой цуьнан потомок ву. Ниссан тӀаьхьа тӀевоьдуш ву. ТӀаккха قوله, оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ЛатӀиф вуй, оцу ваххабистийн, один из главарей церан коьрта Ӏелам нахах. Цо хӀун боху? «وصار بعض الناس», цхьа нах бу боху хӀинца, «يسمع بنا معاشر الوهابية». Они слышат нас, боху, тхан тоба юй, аль-ваххабия олуш йолу. То есть один из главных имамов ваххабизма называет своё движение биль-ваххабия. Есть некоторые люди, боху, те, которые слышат нас, аль-ваххабия, ваххабитов, боху, «ولا يعرف حقيقة ما نحن عليه». И действительно, реальности тхоьца дош долу хӀума, тхан Ӏакъидат, тхан некъ бовза а ца бевза цара. «وينسب إلينا», тхоьга дохку цара. «ويضيف إلى ديننا», тхан дине дуьллу цара. «ما لا ندعو إليه», оха призывать деш доцуш долу хӀума дуй, типа харцонца царна оха ца динарг, оха дина бохуш дуьйцуш цхьа нах бу, аьлла, и аьлла цо. «فتأمل تصريحه وقوله», ойла елахь боху, къегина цо Ӏаьлла хилла долуш долчу дашана: «يسمع بنا معاشر الوهابية», тхо ваххабистийн тобанах аьлла. Ша боху цо аль-ваххабия аьлла. Вот именно цара ваххабизм яржочу хенахь, шайн призыв, идеологи яржочу хенахь, церан главныйн берш буй, царах цхьаъ вуй хӀара, основателшах. Цо боху, шаьш ваххабисташ ду. Цо хӀун гойту? Кто их первым назвал биль-ваххабия? Они сами себя назвали ваххабитами. Вай аьлла дац царах и. «فلا يرى غضاضة في إطلاق اسم الوهابية على أنفسهم». Цхьа а галдаьлла хӀума хеташ вац и, шайх ваххабисташ алар. «فلماذا تغير موقف الوهابية المعاصرين من هذا الإطلاق؟» Почему современные ваххабисты недовольны этим? ТӀаккха и позици хийца хӀунда елла современный ваххабисташна? Основательш бац, цара шайх аль-ваххабия, ваххабизм, ваххабисташ шайх, цара шаьш аьлла а хилча, почему современные ваххабиты не следуют, тӀаккха, своим отцам и дедам, эр ду-кх вай оцу теченехь. Шайн дайшна тӀаьхьа хӀунда ца бовзу уьш? Уьш ма реза хилла, шаьш шайх ваххабисташ ала аьлла цара. «وفي الدرر السنية», вай дийцина долуш долу церан главный жайна ду иза. Цара шаьш яздина долуш. 10-й том, 511-я страница. «رسالة مستقلة بعنوان». Отдельный рисалат, письмо ду цигахь. Цуьнан адрес хӀун ду, цуьнан название хӀун ду, письмо? «الرد على من أنكر على أهل الدعوة الوهابية إنكارهم الشرك». الرد, рад деш, дуьхьал жоп луш. ТӀаккха على من أنكر, инкарло йинчунна, على أهل الدعوة الوهابية, ваххабистский призыв дӀакхоьхьуш болчарна, цара ширкан инкарло йи аьлла, тхуна дуьхьал къамел деш берш буй, царна дуьхьал яздеш послание, рисалат ду цуьнан, кехат ду цуьнан. То есть он называет себя шай الدعوة الوهابية. نحن أهل الدعوة الوهابية боху цара. Мы люди ваххабистского призыва боху цара. То есть они сами себя называют ваххабитами. Они сами называют свой призыв ваххабизмом. Кхеташ дуй вай цунах? ومؤلفها هو سليمان بن سحمان. И рисалат яздинарг мила ву? Сулейман бин Сахьман. Сахьман Сулейман ву. Один из деятелей. Церан Ӏелам нахах стаг ву иза. أحد أقطاب تلك الحركة. Один из ключевых, главных акътабов. Вай олий, къутбан даржехь овлияъ ву олий, главный овлияъ. Один из главных ву кхара. Цо боху, الدعوة الوهابية، الدرر السنية, жайна хьаделлий, проверки, кто в первую очередь ваххабистов назвал ваххабитами. ТӀаккха цо эццахь ала эр ма дара, масала. Ӏунван ду цо динарг. Послание, письмо ду, оцу письмона название цо еллинарг. Ваххабистский призыв бохуш долу дош, он сам использовал, вот и адрес дуй ша яздеш хила дош долу письмо, письмо коьртехь название ю цуьнан. وقال أحد شيوخهم, церан цхьаболчу шайхашех цхьамма аьлла, في رده على الشيخ عبد اللطيف الصحاف бохуша, ахьлу суннатах волчу баккхийчу Ӏелам нахаха, Ӏелам такала цунна дуьхьал жоп луш, الدرر السنية في الأجوبة النجدية, 12-й том, 267-й страница тӀехь боху, ваххабистийн шайхаша Ӏабдул-ЛатӀиф ас-Сахьаф боху шайхана дуьхьал жоп луш. فأبيتم هذا كله, хӀара шаьш шуьга дӀа мел дийцинарг цо хьехам беш ву цунна, шегара даӀват деш ву цунна. ХӀара дерриге духа туьйхи аша. Реза ца хилли шу оха бохучунна. وقلتم هذا دين الوهابية, хӀара ваххабистийн дин ду эли аша. ونعم, бакъ ду иза, هو ديننا, и тхан дин ду. То есть الوهابية шайн дин ду боху цо. بحمد الله, Далла хастам беш боху цо и шайн дин хилар. فلم يستنكر تسميتهم بالوهابية, цо инкарло ца йина шайх аль-ваххабия аларна, كما هو حال المعاصرين منهم. Тахана современный болчара ахь муьлххачуьнгахь ваххабист ваьлча царна новкъа ма до. Делан цӀе сийсазъеш ду, тхо ваххабисташ дац, тхо салафиташ ду олий, хьерабовлу уьш. А церан дӀабахана болуш болу дай буй, и некъ юкъабаьхнарш, уьш хьерабовлуш ца хилла, царна порядке вай шайн нормально хеташ хилла. وقد وجدت فتوى للشيخ ابن باز. Ибн Баз, Саудовская Аравия кхоллаелча, уггар главный первый чӀогӀа муфти ву церан. Мел чӀогӀа лоруш ву цара аьлча, Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаб, основатель ваххабизма, схьа аьлла, цо цхьа фатва елла, Ибн Базо кхин цхьа фатва лой, Ибн Базо боху хьалаволу цара. Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаб дӀа а тоттий, оццул чӀогӀа ву церан. Ибн Таймия схьа аьлла, Мухьаммад Ӏабдул-Ваххабс кхиниг олий, Ибн Таймия дӀа а тоттий, Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаба и хьалхавоккху цара. Вай ШафиӀи мазхӀабехь муха ду иштта? Имам РафиӀи, имам Навави къовсам баьлча, имам Навави хьалхавоккху, мутааххирунаша, Ибн Хьажария, тӀаккха Рамлия, и мутааххирунаша, церан барт хиллачу хӀумангахьа, вукхарна уьш дуьхьал бевлчи, хӀорш толабо. Шайн течение юкъахь церан ду-кх иштта хӀума. ТӀаккха Ибн Бази фатва карийна шен боху жайна яздинчо, على موقعه على شبكة المعلومات, интернет чохьа, цуьнан страница ю Ибн Бази. تجيب عن سؤال نصه. ТӀаккха и фатва ю, деллачу хаттарна жоп луш. فضيلة الشيخ, уважаемый шайх, يسمي بعض الناس عندنا العلماء في المملكة العربية السعودية بالوهابية. Цхьаболчу наха королевство Саудовская Аравия, цигахь болуш болчу Ӏелам нахаха аль-ваххабия олу, ваххабисташ олу царах, ваххабисташ олу царах. فهل ترضون بهذه التسمية؟ Хьо реза вуй оцу цӀарна? وما هو الرد على من يسميكم بهذا الاسم؟ Ваххабист ву аьлла хьайх олучух ахь хӀун жоп лур ду? فجاء في جوابه, Ибн Баз фатва жопехь деана: هذا لقب مشهور لعلماء التوحيد علماء نجد. И лакъаб, и цӀе, и прозвище гӀараяьлла хьуна боху Наджд-махкара Ӏелам нах буй, علماء التوحيد, учёные единобожия, церан гӀараяьлла цӀе ю боху цо. ينسبونهم إلى الشيخ الإمام محمد عبد الوهاب رحمة الله عليه. ТӀаккха оцу наха, и Ӏелам наха, хьаьнга бохкуш бу хьуна аьлча, хьенан цӀарца билгалбеш бу? الشيخ الإمام محمد عبد الوهاب رحمة الله عليه. Иштта Ибн Баз боху, Дала къинхетам бойла цунах, Мухьаммад Ӏабдул-Ваххабе юьллуш тоба иза боху Ӏелам нах. То есть, церан главный муфти, цо и хастаме некъаца аль-ваххабия бохуш дерг, цуьнан маьӀна дина, цо иштта фатва елла цо. То есть, тавхьид Ӏелам нахах, учёный единобожия олуш лакъаб ю иза. ТӀаккха, масала, Шихабуддин олу лакъаб ю, масала, Ахьмад цӀе йолчун фукъахаъ Шихабуддин ар-Рамли ву, шейх Закрил Ансари, уггар тоьлла мутаӀеллим хилла волуш волу. ТӀаккха Сайфуддин олу лакъаб йогӀу. Сайфул Ислам, Шайхул-Ислам олий лакъаб йогӀу, иштта прозвище ю уьш Ӏелам нахана йогӀуш. Оцу цӀарца царна гӀара а болуш. ТӀаккха цо лакъаб машхур боху цо. ГӀара яьлла царах йоккхуш цӀе ю и боху цо. Лакъаб сийлахь цӀе ю. То есть сийлахь маьӀнинга маьӀна доккху Ибн База ваххабистех ваххабист алар. Цхьа а проблема яц цо елла хилла йолуш йолчу фатвагахь. Царна гергахь бохург ду-кх вай. وصار أتباعه ومن دعا بدعوته ونشأ على هذه الدعوة في نجد يسمى بالوهابية. ТӀаккха оцу Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаби последовательш буй, цуьнан призыв ара а яьккхина, цуьнан призываца нахе кхайкхам беш берш буй цуьнан последовательш. Оцу даӀват тӀехь, оцу призыв тӀехь хьалакхиънарш буй Наджд-махкахь. يسمى, олу цуьнах, بالوهابي, ваххабист олу цуьнах боху. الوهابي. وكان هذا اللقب علما لكل من دعا على توحيد الله. ТӀаккха иштта дӀавоьдуш ву кхидӀа. وكان هذا اللقب, иштта хӀара цӀе яра хьуна дӀавоьдуш, билгал хилла Дела цхьаъ варе кхойкхучарна. ونهى عن الشرك, Ибн База къамел ду хьадохуш дерг. Ширках нах юхабеттарш буй тавхьиде кхойкхуш. Делаца накъост ма ве, ширк ма де бохуш, араяьлла йолуш йолу Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб, цуьнан призыван тӀаьхьа йолуш хилла йолуш йолу тоби, царах олуш дара иза. وعن التعلق بأهل القبور, кешнашкахь дӀабоьхкина болуш болчу нахах, царах беркат оьцуш, тасалуш берш буй, и нийса дац бохуш, кхайкхам бечарах олуш дара и. أو التعلق بالأشجار والأحجار, диттанашха, тӀулгашха беркат лохуш, царах тасалуш берш буй, цаьрга нахӀю деш, и ма леладе бохуш. Ва тӀаккха, وأمر بالإخلاص لله وحده, шаьш деш хилла долуш долу Ӏибадат де цӀена АллахӀ Делан дуьхьа делаш. وسمي وهابيا، فهو لقب شريف عظيم, боху цо, сийлахь йолуш йолу лакъаб ю иза. Сийлахь цӀе ю иза. يدل على أن من لقب به فهو من أهل التوحيد. Ваххабист аьлли, ваххаби вуй, значит, это указывает на то, что иза тавхьид ахӀлунах ву хьуна. Если он не ваххабист, он не из числа أهل التوحيد. А Дела цхьаъ вечарах вац иза, ваххабист бохуш йолу цӀе цунна яцахь, ваххабистех вацахь иза. Ваххабист иза валахь, хӀинца цо аьллачу къамелах хьадоккхуш ду-кх вай къамел. لقب يدل على أنه من لقب به فهو من أهل التوحيد. Ваххабист аьлли, значит, тавхьид ахӀлунах ву хьуна, Дела цхьаъ вечу ахӀлунах ву хьуна иза, боху цо. فصار أتباع هذه الدعوة, тӀаккха оцу призыван тӀаьхьа богӀуш берш хили хьуна, ومن يدعون إلى توحيد الله, АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш берш а, من علماء التوحيد, Дела цхьаъ варан Ӏелам нахах, من علماء نجد, махкара Ӏелам нахах. وغيرهم, уьш боцуш кхин а, церан некъа тӀе хьабогӀуш болу, именно Наждера ца хилахь а, يلقبون بالوهابية, ваххабисты олура царах боху. فهو لقب معروف شريف, сийлахь йовш лакъаб ю иза, сийлахь цӀе ю иза. وليس بمستنكر, инкарло еш, вай реза доцуш цӀе яц иза. فهو لقب أهل التوحيد والإيمان, Дела цхьаъ вечу ийман ахӀлун церан цӀе ю иза. من أهل الدعوة إلى الله عز وجل, нах Делан дине кхойкхуш болчарах. Церан цӀе ю иза боху. ДӀадийли Ибн Базин къамел. Жайнадинчо боху: فانظر قوله, Ибн Базин даше хьажахь, ойла ехьа. فهو لقب شريف عظيم. الوهابية, ваххабизм, ваххабист бохуш дерг, это сийлахь, достойное цӀе, прозвище ю боху, йоккхуш. وقوله, цуьнан даше ойла елахь, فهو لقب معروف شريف, йовш сийлахь цӀе ю хьуна иза, وليس بمستنكر, вай инкарло еш, вай реза доцуш цӀе яц хьуна иза боху. Значит, главный муфтий ваххабизма дала фетву, что аль-ваххабия бохуш дерг, и сийлахь лакъаб, и сийлахь оцу теченина, оцу движенина и цӀе хилар. Вай динций дош долчу церан жайнашкара, церан фатвара, вай хьадалийна дош долчу факташца, доводашца хаьа вайна, царах оцу теченеха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабс юкъаяьккхина йолуш йолу оцу течени, оцу движенеха аль-ваххабия, ваххабизма, аль-ваххабию, ваххабист аьлларг уьш шаьш бу, тӀаккха и сийлахь цӀе ю аьлла, церан главныйчара мукӀарло деш ду. Инкарло ма йойла вайна, современный ваххабисташа вай шайха ваххабисташ аьлчи. ТӀаккха Дала мукъалахь, тӀедогӀучу дарсехь вай кхидӀа беркате хила болуш болу болх дӀаболор бу. ТӀаккха Дала мел ваийтина хилла волуш волу элча а, пайхамар а, Ибн Таймияс а, цуьнан последовательш ваххабисташа а боху, мел веана волуш волу элча а, пайхамар а, цара бина хилла болуш болу кхайкхам, цара деана долуш долу тавхьид, тавхьидул улухӀиййати дара, уьш цхьаъ волчу АллахӀ Далла бен Ӏибадат ма де бохуш кхайкхам бара цара бинарг, и АллахӀ Дела ша цхьаъ вар бохуш дерг дуй, ша и цхьаъ хиларехь, кхуллуш верг и бен вац, кхалхош верг и бен вац, рицкъ луш верг и бен вац, денвеш верг и бен вац, Робб, Роббул Ӏаламин и бен вац бохуш долу тавхьид дан посланникаш деана дац аьлла, цара юкъаяьккхина хилла йолуш йолу харцо юй, и Ӏилманца Ӏелам нах ма-йиллара, тӀедогӀучу дарсашкахь, урокашкахь вай хьадуьйцур ду, Дала мел вайтина волуш волу элча, Делера салат-салам маршалла хуьлда царна, тавхьидул улухӀиййати, рубубиййати, и дахьаш веана хилла, и ши тавхьид цӀергахьа, ши цӀе разный хиларха, вовшен чӀогӀа взаимосвязанный долуш, цхьаъ ду ала а мегар долуша, и цхьа тавхьид хилар, и ши тавхьид, и ши некъ а, улухӀиййат, рубубиййат, тӀаккха божественный качестваш, АллахӀ Дела билгалъеш, Делан элчанаш баьхкина хилар, оцу АллахӀ Далла бен Ӏибадат ма дойла аьлла, кхайкхам беш, цхьаьний и ши маьӀна дохьуш, Делан элчанаш баьхкина хилар, и билгалдеша, тӀаккха самый опасный бидӀат ислам динехь а, къаьсттина ахӀлу суннатан юкъахь а, и тавхьид кхаа декъе ваххабиш декъар дуй, и самый опасный бидӀат хилар, и доказывать деш, Ӏеламнехан къамелаца, хӀунда аьлча Ӏилманца бен ма тилар харцо охьатаӀалуш яц. Къуръан аят хьадалош, Делан элчан къамел хьадалош, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар суннатах нийса кхетта хилла болуш болу асхьабийн некъ буй, Дела реза хуьлда царна. Церан кхетам, церан некъ, и хӀун бу а дуьйцуш, и мичара хьабаьлла а дуьйцуша, и бух хьабалоша, вай болх Дала мукъалахь, веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела резо нийят долуша, нийса хилла долуш долу Ӏакъидат, ийманна, вай махкахь ладугӀуш болчарна даржо нийят долуш а, бидӀатан дуьхьал къахьегар шариӀатехь важиб ду, фарз кифаи долуша, и Делан декхар кхочушдан нийят долуш къахьоьгур ду-кх вай Дала мукъалахь, веза сийлахь волуш АллахӀ Дала ихлас лойла вайна, тавфикъ лойла вайна. ВалхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин.